يصلون على النبي اللهم صل وسلم على الذين آمنوا صلوا عليه صلى الله وسلم عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله سيدنا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة القائمة هذه سيدنا الشرف والدرجة العالية. الحمد لله القائل اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, saya menyeru agar kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Marilah kita memberi sepenuh tumpuan kepada khutbah yang akan disampaikan. Janganlah berbual-bual dan berleka-leka dengan telefon bimbit. Semoga khutbah ini memberi manfaat kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin.
Khatib ingin mengajak para jemaah sekalian untuk sama-sama menghayati khutbah pada hari ini yang bertajuk Dunia Sementara Akhirat Selamanya. Hadirin Jumaat yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Ankabut ayat 64 mengingatkan manusia tentang kehidupan dunia yang telah dibacakan di awal tadi. Terjemahannya, dan ingatlah bahawa kehidupan dunia ini meliputi segala kesenangan dan kemewahannya. Jika dinilaikan dengan kehidupan akhirat, tidak lain hanyalah ibarat hiburan dan permainan. Dan sesungguhnya negeri akhirat itu ialah kehidupan yang sebenar-benarnya. Kalaulah mereka mengetahui hakikat itu, tentulah mereka tidak akan melupakan hari akhirat. Ayat ini mengajarkan kepada kita hakikat sebenar kehidupan di dunia. Suatu kehidupan yang diumpamakan seperti kesenangan yang sedikit atau kesenangan yang menipu jika dibandingkan dengan kehidupan akhirat. Satu hari di hari akhirat bersamaan dengan 1000 tahun di dunia. Tempoh umur umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pula antara 60 tahun hingga 70 tahun sahaja. Tempoh hidup di alam barzakh lebih lama berbanding tempoh hidup di dunia. Umat-umat terdahulu banyak daripada kalangan mereka yang mendustakan para rasul. Lalu di manakah mereka sekarang? Sekarang mereka sedang berada di alam barzakh dan sedang menikmati apa yang telah mereka lakukan dalam kehidupan dunia yang lalu. Hadirin Jumaat yang dimuliakan Allah, lantaran itu Allah memberitakan kepada kita seperti yang dinukilkan dalam Tafsirul Munir juzuk 70, dirujuk kepada mafhum ayat 112 hingga 114 surah Al-Mu'minun, mengenai dialog Allah dengan orang kafir selaku penghuni neraka dengan mafhum firman Allah Ta'ala. Allah bertanya lagi, yakni kepada mereka yang kafir itu, berapa tahun lamanya kamu tinggal di dunia? Mereka menjawab, kami tinggal di dunia selama sehari atau sebahagian dari sehari. Maka bertanyalah kepada golongan malaikat yang menjaga urusan menghitung. Allah berfirman, kamu tidak tinggal di dunia melainkan sedikit masa sahaja. Kalau kamu dahulu mengetahui hal ini, tentulah kamu bersiap sedia. Maka berbaloikah kita melakukan kederhakaan kepada Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan yang singkat ini? Tepuk dada tanyalah iman. Luqmanul Hakim pernah memberikan nasihat dengan katanya, belilah akhiratmu dengan duniamu. Satu nasihat mengenai perniagaan yang bermodalkan dunia, yaitu tukarlah duniamu dengan akhiratmu. Engkau akan beruntung dan mendapat kedua-duanya. Sebaliknya, jika jangan sampai engkau menjualkan akhiratmu untuk mendapatkan kenikmatan dunia. Engkau akan rugi keduanya. Nasihat Luqman itu jika dihayati memang benar bahawa taat kepada Allah adalah kunci seseorang dalam meraih kejayaan. Kejayaan itu tentu tidak hanya diukur dengan nilaian kebendaan, melainkan lebih kepada balasan daripada Allah di hari akhirat kelak. Dengan itu ingatlah wahai saudaraku sekalian, belilah akhiratmu dengan menjual duniamu. Kita akan untung kedua-duanya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Qasas ayat 77, wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wa la tabghil fasada fil ard innallaha la yuhibbul mufsidin. Dan tuntutlah dengan harta kekayaan yang telah dikurniakan Allah kepadamu akan pahala dan kebahagiaan hari akhirat. Dan janganlah engkau melupakan bahagianmu, yakni keperluan dan bekalanmu dari dunia. Dan berbuat baiklah kepada hamba-hamba Allah, sebagaimana Allah berbuat baik kepadamu, dengan memberi nikmatnya dengan melimpah-limpah. Dan janganlah engkau melakukan kerosakan di muka bumi. Sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang berbuat kerosakan.
Ayat ini menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita supaya mengutamakan akhirat daripada dunia. Manakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula mengingatkan kita di dalam hadis khusus kepada manusia yang menjadikan dunia ini sesuatu yang besar di dalam hatinya, melalui sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kanatid dunya hammahu, farraqallahu alaihi amrahu, wa ja'ala faqrahu baina 'ainaihi, wa lam ya'tihi minad dunya illa ma kutiba lahu, wa man kanatil akhiratu niyyatahu, jama'allahu amrahu wa ja'ala ghinahu fi qalbihi, wa atathu ad-dunya wa hiya raghimatun." Sesiapa yang dunia menjadi keinginan terbesar di dalam hatinya, maka Allah akan mencerai-beraikan urusannya, dan Allah akan menjadikan kefakiran di antara kedua matanya, dan dunia tidak mendatanginya kecuali yang telah dituliskan sahaja untuknya. Dan siapa yang akhirat itu menjadi niat utamanya, yakni keinginan terbesar di dalam hatinya ialah akhirat, Allah akan kumpulkan urusannya, dan Allah akan jadikan kekayaan di dalam hatinya, dan dunia akan mendatanginya dalam keadaan dunia itu hina di matanya. Rawahu Ibnu Majah. Hadirin Jumaat yang dimuliakan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencela orang yang keinginan terbesar di dalam hatinya kepada dunia. Apa yang terjadi kepada orang seperti ini? Allah akan cerai-beraikan urusannya. Apa maksudnya? Artinya Allah cerai-beraikan kekuatan hamba tersebut. Orang ini akan mudah putus asa ketika ditimpa musibah. Hatinya akan penuh dengan penyakit-penyakit hati, seperti cinta dunia yang berlebihan, penyakit dengki, tamak, bahkan sampai peringkat menghalalkan yang haram demi untuk mendapatkan keuntungan dunia. Allah berfirman dalam surah Al-Hud ayat 15 hingga 16 yang terjemahannya, sesiapa yang menginginkan kehidupan dunia dan perhiasannya, maka kami akan balas hasil usaha mereka di dunia dengan sempurna, dan mereka tidak akan dikurangkan sedikit pun padanya. Mereka itulah orang yang tidak akan mendapat sesuatu pun pada hari akhirat kelak selain daripada azab neraka. Dan pada hari itu gugurlah apa yang mereka lakukan di dunia, dan batallah apa yang mereka kerjakan. Pernah sahabat kesayangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu, menangis melihat susahnya hidup baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, "Aku tidak memiliki kecenderungan yakni kecintaan terhadap dunia. Keberadaanku di dalam dunia seperti seorang musafir yang berteduh di bawah pohon, kemudian pergi dan meninggalkan pohon tersebut." Hadis riwayat At-Tirmidzi. Manfaatkanlah peluang ini. Manfaatkanlah peluang ini sebaiknya dengan memperbaiki diri serta memperbanyakkan bekalan untuk dibawa ke destinasi kehidupan hakiki. Kehidupan di dunia ini sifatnya fana. Setiap makhluk yang bernyawa pasti akan menemui ajalnya. Berapa lama sekalipun umur seseorang, dunia tetap akan berakhir baginya. Hakikatnya kita semua sedang menunggu giliran untuk menuju kehidupan abadi yang akan menjemput setiap insan tanpa mengenal usia, kesehatan, serta tidak dapat diduga di mana dan bilakah saat kematian mereka akan tiba. Firman Allah dalam surah Al-Luqman ayat 34 yang terjemahannya berbunyi, "Dan tiada seseorang pun yang mengetahui apa yang akan diusahakannya esok, yakni sama ada baik atau jahat. Dan tiada seorang pun yang dapat mengetahui di bumi negeri manakah dia akan mati. Sesungguhnya Allah yang maha mengetahui lagi amat meliputi pengetahuannya." Hadirin Jumaat yang berbahagia, hadis ini pula memberi peringatan kepada kita agar tidak berpanjang angan-angan tentang dunia. Daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhumah,
bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang terjemahannya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memegang kedua bahu saya sambil bersabda, hiduplah engkau di dunia seolah-olah orang yang asing atau pengembara. Ibnu Umar berkata, jika kamu berada di petang hari, jangan tunggu pagi hari. Dan jika kamu berada di pagi hari, jangan tunggu petang hari. Gunakanlah kesehatanmu untuk persiapan semasa sakitmu, dan kehidupanmu untuk kematianmu. Hadis riwayat Bukhari. Dunia seharusnya dimanfaatkan sebagai bekal menuju akhirat. Dunia umpama ladang persemaian, dan akhiratnya lah tempat menuainya. Seperti mana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ialah tempat menuai, tempat menanam untuk dituaikan pada hari akhirat. Semailah sebanyak-banyaknya amal ibadah dan amalan soleh agar dapat dimanfaatkan kelak sekembalinya kita di hari akhirat nanti, menjadi bekalan agar selamat melepasi titian sirat. Lantaran itu, hadis di atas mengingatkan kita agar senantiasa bersedia dan memanfaatkan waktu yang ada, serta jangan melengah-lengahkannya. Dunia ini adalah jambatan yang menjadi penghubung menuju akhirat. Maka sentiasalah bersedia sebagaimana seorang pengembara yang sedang dalam perjalanan menuju ke satu destinasi. Pastinya perjalanan tersebut diawali dengan persiapan yang rapi, seperti persediaan ilmu yang mantap dan bekalan yang mencukupi agar tidak tersesat dan tersasar dari landasannya, serta berjaya sampai ke destinasi dengan selamat. Hadirin Jumaat yang dikasihi sekalian, mengakhiri khutbah pada hari ini, marilah kita mengambil beberapa intipati khutbah sebagai panduan kita bersama. Yaitu yang pertama, kita hendaklah meyakini bahawa kehidupan dunia adalah sebentar dan sementara sahaja, manakala akhirat adalah negeri yang kekal abadi. Yang kedua, kita hendaklah memastikan perjalanan kehidupan dunia ini senantiasa terpandu untuk mendapat keuntungan di akhir akhirat. Dan yang ketiga, kita hendaklah berusaha agar tidak terperangkap dengan dunia yang bersifat menipu, penuh sandiwara dan permainan semata. Ingatlah kisah ketika mana kaum muslimin yang terpengaruh dengan harta ghanimah yang ditinggalkan oleh tentera musyrikin di bawah, lalu meninggalkan perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya berjaga di bukit-bukit Uhud, turun untuk berebut dengan harta dunia, harta ghanimah, yang akhirnya membawa kepada kekalahan di dalam peperangan Uhud karena cintanya kita kepada dunia. Lalu kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah, hiya dunya aqallu minal qalili wa ashiquha adhallu minadh dhalili. Itulah dunia, benda yang paling sedikit daripada benda yang paling sedikit kalau dibandingkan dengan dunia, dengan akhirat, syurga yang paling kecil dibalas oleh Allah kepada mereka yang akhir, yang keluar daripada neraka 10 kali lipat lebih luas daripada dunia. Wa ashiquha adhallu minadh dhalili. Dan orang yang asyik masuk dengan dunia lebih hina daripada binatang yang hina, yakni seperti anjing dan babi, bahkan lebih hina daripada anjing dan babi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddah wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth. Dzalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Dihiaskan indah pada pandangan manusia kesukaan kepada benda-benda yang diingini, yaitu perempuan-perempuan dan anak-anak, harta benda yang banyak bertimbun-timbun dari emas dan perak, kuda peliharaan, binatang-binatang ternak serta kebun-kebun tanaman. Semuanya itu ialah kesenangan hidup di dunia. Dan ingatlah, pada sisi Allah ada tempat kembali yang sebaik-baiknya, yaitu syurga. Ali Imran ayat 14. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim
wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas sami'ul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma inna nas'aluka bihurmati hadzal yawmil mubarak an taghfira 'anna qurbatana wa an taghfir lana dhunubana wa an tarzuqna min haythu la nahtasib bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal muslimin wa razaqana minat thayyibat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdah la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah dengan melakukan ketaatan kepada perintahnya dan menjauhkan diri daripada perbuatan keji dan maksiat dan segala larangannya. Dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala telah memerintahkan kita dengan perkara yang sangat besar. Innallaha ta'ala amarana bi amrin azim, amarana bis salati wat taslim, yaitu Allah ta'ala memerintahkan kita dengan selawat dan salam ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amarana bis salati wat taslim ala nabiyihil karim. Faqala Allah ta'ala Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya senantiasa berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang telah beriman, berselawatlah kalian ke atas Nabi dan ucaplah salam kalian ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mari sama-sama kita berselawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wardallahu ma'an sadatina Abi Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyatil ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadiyal hajat. Allahumma izzal islam wal muslimin wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika binabiyyikal amin wa nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal uzma an tahfaza bi 'aini 'inayatikar rabbaniyah wa bi hifzi wiqayatikas samadaniyah jalalata malikinal mu'azzam Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Hajj Ibnil marhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Hajj. Allahumma adimil auna wal hidayata wat taufiq was-sihhata was-salamata minka liwaliyi ahdi Selangor Tengku Amir Syah Ibni Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Hajj fi amnin wa salahin wa afiyatin bimannika wa karamika ya dzal jalali wal ikram. Allahumma atil umrahuma muslihaini lil muwazzafina war ra'iyyati wal bilad wa balligh maqasidahuma li tariqil huda war rasyad. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, kekejaman di Palestin sangat menuntut erti persaudaraan Islam yang kuat
dan keyakinan yang tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala. Untuk itu, mimbar menyeru agar semua umat Islam terus berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dalam setiap salat 5 waktu agar keamanan dan kesejahteraan dikecapi oleh saudara kita dan tanah mereka yang dirampas dapat dikembalikan menjadi hak mereka semula. Allahumma ya azizu ya muntaqimu ya jabbar. Allahumma ya zal jalali wal ikram. Allahumma inna nashhadu annaka antallah alladzi la ilaha illa ant al-ahadus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma 'alaika bil yahudil mu'tadin. Allahumma 'alaika bil yahudil mu'tadin. Allahumma 'alaika bil yahudil mu'tadin alladzina qatalu ikhwanana al-muslimina fi Falastin. Allahumma 'alaika bihim. Allahumma 'alaika bihim fa innahum la yu'jizunak. Allahumma shattit shamlahum wa farriq jam'ahum waj'alid da'irata 'alaihim. Allahumma ahsihim 'adada waqtulhum badada wa la tughadir minhum ahada. Allahumma anzil 'alaihim wa 'ala man awanahum. Allahumma anzil 'alaihim wa 'ala man awanahum. Allahumma anzil 'alaihim wa 'ala man awanahum ba'saka alladhi la yaruddu 'anil qaumiz zalimin. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina wal mujahidina wal mustad'afina fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina wal mujahidina wal mustad'afina fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina wal mujahidina wal mustad'afina fi Falastin. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah saudara-saudara kami kaum muslimin yang ditindas di bumi Palestin dan di mana sahaja mereka berada. Ya Allah, sayangi dan kasihilah mereka. Keluarkanlah mereka dari penindasan serta kesempitan yang mereka alami selama ini. Ya Allah, dengan kuasa-Mu ya Allah, jadikanlah sebab perjuangan dan doa kami semua. Kau kembalikanlah tanah mereka yang dirampas. Kau hapuskanlah kezaliman yang ada di muka bumi ini. Berikanlah keadilan kepada mereka yang teraniaya serta dizalimi. Ya Allah, anugerahkanlah kemenangan kepada saudara kami kaum muslimin di Palestin. Ya Allah, anugerahkanlah kemenangan kepada saudara kami kaum muslimin di Palestin. Ya Allah, anugerahkanlah kemenangan kepada saudara kami kaum muslimin di Palestin. Berikanlah kepada pejuang-pejuang Islam serta rakyat Palestin kekuatan serta kesabaran menghadapi kekejaman musuh. Ya Allah, binalah semula keamanan di bumi Palestin. Ya Allah, binakanlah semula keamanan di bumi Palestin dan kembalikannya ke pangkuan kaum muslimin. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina wa na'udzubika min syururihim. Allahumma baddid syamlahum wa farriq jam'ahum wa shattit kalimatahum wa zalzil aqdamahum wa sallit alaihim kalban min kilabik. Ya qahar, ya jabbar, ya muntaqim, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma ya munzilal kitab wa ya mujriyas sahab wa ya hazimal ahzab, ihzim a'da'al muslimin, ihzim a'da'al muslimin, ihzim a'da'al muslimin, ihzimhum wansuril muslimina alaihim, ihzimhum wansuril muslimina alaihim. Ya Allah, jadikanlah kami antara hamba-Mu yang menjaga amanah. Kuatkanlah iman kami agar menjauhi perbuatan khianat, serta jauhkan kami termasuk dalam golongan yang mengabaikan tanggungjawab, dan jauhi negeri dan negara kami daripada kehancuran disebabkan perbuatan rishwah, penyelewengan dan salah guna kuasa. Serahkan tanggungjawab memimpin negara kami kepada hamba-hamba-Mu yang amanah dan jujur serta tegas, lagi berani menegakkan kebenaran dan melaksanakan keadilan berlandaskan syariat-Mu ya Allah. Jadikanlah ya Allah masjid dan surau di negeri Selangor rumah-rumah-Mu yang aman, mempersatukan dan menjadi nadi kekuatan ummah.
Ya Allah, panjangkanlah usia dan murahkanlah rezeki dan matikan mereka di dalam iman dan Islam, serta masukkanlah mereka dalam syurga bighairi hisab aw hisaban yasira. Bagi mereka yang banyak menyumbang dan bersedekah untuk surau An-Nur, surau Jumaat An-Nur ini ya Allah, dan memenuhi tabung-tabung kebajikan seumpama tabung Palestin dan tabung pembinaan pondok Rumi Sufi Jawi. Allahumma ya dafi'al bala, idfa' anna hadzal waba'a wal bala'a wal marada wasyada'id wal mihan bi lutfika ya latif, innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.